No tere, täna ma tahaksin näidata teile ühte uut asja, millega on võimalik kasette mängida ja need siis arvutisse võtta ja MP3 failideks teha. Ja ka mõningad teised failid, mis on võimalik nendesse failidesse teha neid muusika salvestusi, mis te olete teinud kunagi kasetidele ja tahate kasetilt võtta arvutisse ja siis neid plaadile panna, et kasetti siis asendada plaadiga. Selline toode on siis see Silvercrest kasette tape converter. See tähendab seda, et see just nagu siis kasetti mängides arvutisse võttes selle muusika muudab kõik MP3 failideks või nendeks teisteks failideks, mis siin veel eraldi välja toodud on, mis siia taha on kirjutatud. Me ei hakka praegu hetkel neid teile lugema, aga põhiline on just see, et saab teha need kassetid, mis teil kunagi on tehtud, just on need muusika, mis on võimalik kasseti pealt võtta arvutisse ja siis just niimoodi MP3 failideks teha ja plaadile panna. Teeme siis selle lahti selle. On olemas selline plaat, see on see programm, mis panete arvutisse, millega on võimalik seda kõike töödelda. Ja selline näeb välja. Siis on patareid, aga need ei ole siis vaja, kui USB kaabel on teil ühendatud arvutiga, siis ta nagu töötab ilma patareidata, aga muidu kui te teistmoodi kasutate seda playerit, siis on võimalik just patareid. Siis on veel muidugi kõrvaklapid. Just iga playeriga on kaasas ju kõrvaklapid, millega on võimalik siis kuulata muusikat. Ja muidugi USB kaabel. Jep. Ja siis on juba player ise. Selline kompaktne asjake. Pidi näitame teile selline asi on siis siit käib see kaan ka lahti kuidagi, aga siit vist jah. Aha, see on nagu õppimist vaja, et siit läheb see nupp alla ja ennem tõles tõuse, kui siia vajutate. Ja siis on need nupud siin igasugust erinevad hääle ja passi ja ma ei tea, mis sellised asjad nupud on. Siin on volumi. USB kaabel käib siia ja on igast võimalusi siis selleks
Ja no, se on põhimõtteliselt vägev toode, millega saate siis nagu, ma ei tea, kuidas see kasetti kaan lahti käib, aga niimoodi ta käib. See on play nupp ilmselt, jah. Ja siis kerimine. Ja siit tuleb siis selline jep süsteem. See nupp on siis see, mis teeb nagu seda kinni ja lahti. Nagu teeb siis, jah. Patareid käivad ka siia sisse kuskile. Kõik on nii uus, et me nagu kohe ei taipagi. Mis kohta need patareid käivad, aga kui on USB kaabel, siis on võimalus teda panna ka ilma patareideta. Jep. Aga selline see player on. Seda me tahtsimegi näidata. Ja kõrvaklapid. USB kaabel. Programmiplaat. Ja siis patareid, mis käivad siia sisse kuskile. Ma täpselt ei tea veel, kus kohas see sisse käib, sest ma alles tutvun selle asjaga. Ilmselt saame me seda kunagi ingaik teada, aga praegu me nagu ei oska seda välja mõeldagi. Võibolla selle luugi lahti teed. Open, ja siin need on. Siin on väga see huvitav asi. Jah. Vaata kui huvitav. Patareid käivad siia sisse. Jah. Ja see on küll täiesti hämmastav. Sellist süsteemi nagu ei olegi varem märganud, et siit, kus kasett sisse käib, käib siis see asi sisse ja sisse niimoodi. No, siia käib kasett sisse ja nii käib, aga ma ütlen teile ühte asja, et ega meil on ta ühe eesmärgil. Meil ei ole see playerina nagu uues käimisel, vaid meil on see eesmärk, et me saame kassette arvutisse ja siis lasta nagu niimoodi. Et see ongi see põhiline eesmärk, mis meil on, et ega me sellega nagu ei rändagi kuskil väljas, kuskil nagu mingi kunagi ammu sai kunagi 20 aasta tagant teha. Praegu on just juhuslikud plaadid. Plaadid on väga olulised asjad. Sellepärast, et kassetti makid, kasseti playerid, mida iganes. Nendega tegeletakse siis, kui juhuslikult ei ole teist võimalust seda muusikat plaadile panna ja plaadit kuulata, kui on ainult võimalus seda kasetit lasta, siis on vaja kasetimakki. Ja samas ka playerit, kui ei ole CD playerit, ei ole
kuidagi võimalik näiteks MP3 mängijat omada või mida iganes. No, ja muidugi see, kui MP3 mängija on olemas, siis sa saate MP3 mängija sinna peale ka panna seda kõike, mis siia kasseti pealt võtate arvutise, kõik see täiega ruulib, see on väga vajalik asi tase ja ma soovitan kõigile ja see on see video, mida ma teile näitasin, aitäh, et nägite ja vaatasite. See on selline eesti keel nagu meil on, eks ole, aga nii on ja tahtsin öelda, et aitäh kõige selle eest, et kõike seda videot välja kannatasite ja vaatasite ja soovime teile kõike paremat ja taas pealtselt kohtumiseni. Jou! Ja.